Mga Repa Pips, guys, maglalaro kami ni Macho ng Bato, Bato, Pick game. Bato, Bato, Pick. Talo. Pag natalo pala may kikis niya. Kiss. Ay, ako naman ulit. Bato, Bato, Pick. Bato, Bato, Pick. Bato, Bato, Pick. Talo na naman ako. Talo mo si Repa Pips at Benjo. Ito pala si Macho. Pamangking kayo. It's adorable. Nephew. Ayan, Macho. Ilan taon ka na, Macho? Wow. 5 years old si Macho. Okay, pag natalo, kikis. Bato, Bato, Pick. O, panalo si Repa Pips Adventure. Panalo, kikis ko si Macho. Allah! Okay. Bato, Bato, Pick. Ako, talo ako, Repa Pips. Kikis na. Ay! My God! Okay. Bato, Bato, Pick. Ay, panalo ako. Tapi, Asim. Ay, may ubo siya, may ubo. Bato, Bato, Pick. Talo na naman ako. Okay guys, babay na kami. Babay na, bye-bye. Hindi mo please subscribe. Isa pa. Hindi mo please subscribe. Please Subscribe. Repa Pips Adventure. Ay, isa pa. Sabi mo, kumpanyeros. Pinyoras. Bye-bye, guys.